Merhaba. Şu an böyle yüzüme aşırı güneş geliyor. Işığı bir türlü ayarlayamadım ama videoyu da başlatmam gerekiyordu artık. Bugün arkadaşlarımla buluşacağız. Hava çok güzel, böyle işte güneşli. Zaten şu an anlıyorsunuzdur yüzüme güneş vurmasından. Ve sıcak da aynı zamanda, tam böyle işte parkta oturmalık bir hava yani. Biz de bugünü değerlendirelim dedik o yüzden. Şimdi yola çıkacağım. Yürüyerek gideceğim çünkü hava güzel. Hava güzel olmasa hani belki otobüse falan binerim ama gerek yok şu an. Onun dışında bir de size göstermek istediğim 2 tane ürün var. Bunlar gerçekten çok güzel. Şu an dudağımda mesela o göstereceğim ruj var. Yüzümde de allık var ama hiç belli olmuyor allık şu an. Neyse, yine de ben göstereyim. Allık bu. Görüyor musunuz bilmiyorum. Umarım görüyorsunuzdur. İşte bu Misha'nın likit allıklarından. Sonunda ben de alabildim yani, çünkü herkes de vardı ve çok övüyorlardı. Dedim ki artık benim de almam gerekiyor. O gün alışveriş merkezine gittiğimde indirimdeydi. Ben de aldım. Bir de şu ruju aldım. Bunu da orada mağazada çalışan görevli önerdi. Dedi ki işte bu çok güzel falan filan. Hani elime testerini denedim ama yine de böyle bir emin olamamıştım. Ama çok güzelmiş gerçekten. İyi ki dinlemişim o adamı ve almışım. Çünkü gerçekten çok güzel duruyor. Bence doğal bir renk. Hoş yani. Şimdi ben daha fazla konuşmayayım ve vakit kaybetmeden gideyim artık. What if I wake up happy? And what if I wake up sad? Sorry if I said something that... Evet, ben şimdi parka geldim. Yeşim de geldi. Oturuyoruz. Sena'yı bekliyoruz. Sena bir saate falan gelir büyük ihtimal. Sonra Melisa gelecek ama Melisa biraz geç gelecek sanırım. Değil mi? Evet. Yani 5 gibi falan. O 5 gibi gelecek. Sena da erken gelecek. Ama olsun, yine de gelmeleri evet, büyük bir şey. Özellikle Melisa'nın gelmesi. Kesinlikle. Aynen. Öyle yani, şimdilik oturuyoruz öyle, hiçbir şey yapmıyoruz. All I want is you, is you. It takes two, 'cause all I want is you, is you. It takes two. All I want is, tell me, does it fly? Salep aldık. Çok iyi oldu çünkü. Bak, temiz hava. Aynen Salep. ya. Arkadaşlarım. Mis gibi ortam. Friends. Allah, bugün dışarıda o kadar üşüdüm ki hala ısınamadım. O yüzden kendime yeşil çay yapıyorum. Sonra da Kırmızı Oda izleyeceğim. Yani sanırım bugünlük bu kadar olur bu video. Yarın biraz daha devam ederim. Öyle bir video ortaya çıkar diyorum. Yarın görüşürüz. Bye bye. In the shade, ever feel a little jealousy? Does it ever go away? All I want is you to answer me. Where do the clouds go, baby? I don't know. Maybe they'll be back tomorrow, we will know. How many times do I have to tell you? Early in the morning, you're beautiful too. Early in the morning, you're beautiful too. Counting the grains of sand upon the beach. Somehow that number is always out of reach. How can I tell you the way you make me feel? All of my thoughts begin and end with you. All of my thoughts begin and end with you. I know you like you know me, you know that I know you. I know you like you know me, you know that I know you.
does the wind blow? Baby, I don't know. But there is a place, I can't tell you where for sure. Falling asleep to rain upon the roof. All of my dreams begin and end with you. All of my dreams begin and end with you. I know you like you know me, you know that I know you. Yeah, yeah. You don't need no filters. You my rocket, you my perfect picture. Baby, you know I'm tryna kick it with ya. Ain't gotta wait till it gets dark. We can 106 and Park. You be my rock, I be your big tigger. I'm tryna show you off, I'm tryna flaunt you. I'm obsessed with you, baby, I want you. Let them watch it, tell them they can tune in. Show them how I put our love on a billboard. So you just need to look out your window. Show the whole city I'm all yours. Let me put us on display, yeah. I'll shout it from the rooftops. I got